Sa smiješkom na licu Sanader je stigao braniti svoj program i svoje ministre. Razvojni skok novi je premijerov moto. Uz Europsku uniju i NATO obećaje stabilnost i gospodarski rast te završetak reformi. Od obaveza, kaže, ne bježe. Mi naprosto nemamo vremena za stajanje. Ponosan sam što sam tu, nježno je počeo, no nije dugo trajalo. Sloveniji, Austriji, Nizozemskoj, Njemačkoj. Milanović Sanaderu ne oprašta izborni poraz. Većina ljudi u ovoj zemlji 25.11. je glasala da ova vlada i njezin sadašnji mandatar više ne vode ovu zemlju. Vi ste htjeli da u ovom postizbornom razdoblju od izbora 25. studenoga ne bude 1:0 za HDZ, nego da bude 3:0. Prvi put pobjeda na izborima, drugi put za borba za mandatara i treći put danas ćemo izglasovati vladu i to će biti 3:0, mogli ste proći jeftinije. Sloveniji, Austriji, Nizozemskoj, Njemačkoj. Milanović Sanaderu ne oprašta izborni poraz. Većina ljudi u ovoj zemlji 25.11. je glasala da ova vlada i njezin sadašnji mandatar više ne vode ovu zemlju. Vi ste htjeli da u ovom postizbornom razdoblju od izbora 25. studenoga ne bude 1:0 za HDZ, nego da bude 3:0. Prvi put pobjeda na izborima, drugi put za borba za mandatara i treći put danas ćemo izglasovati vladu i to će biti 3:0, mogli ste proći jeftinije. Milanović Sanaderu ne oprašta izborni poraz. Većina ljudi u ovoj zemlji 25.11. je glasala da ova vlada i njezin sadašnji mandatar više ne vode ovu zemlju. Vi ste htjeli da u ovom postizbornom razdoblju od izbora 25. studenoga ne bude 1:0 za HDZ, nego da bude 3:0. Prvi put pobjeda na izborima, drugi put za borba za mandatara i treći put danas ćemo izglasovati vladu i to će biti 3:0, mogli ste proći jeftinije.